Iya, bertepuk tangan Bang Guru Ocit. Dari Cimande Pecah Lima Nusantara. Iya. Ya, Bang Saman GI. Mana Bang Saman nih? Mana? Bang Saman? Tadi perasaan ada kan Guru Saman? Ada. Iya. Nggak mau Kemana, Kak? naik ya. Kemana tah nih Bang Guru Saman? Mana Bang Saman? Bang Saman mana? Rekam. Iya, ini penampilan dari Guru Besar Beksi Satria. Pimpinan dari Bang Haji Uring. Dari Bang Haji Uring. Iya, lihat. Jangan lihat dari usianya, lihat kemampuannya. Nah, oh. Wah. Iya, bertepuk tangan luar biasa. Ya, ya, selanjutnya. Iya, bertepuk tangan selanjutnya. Ya, ini guru besar dari SPJ Sanggar Putra Jati, Bang Guru Karta dari Lobokor Jati Jengkol. Boys. Wah, tepuk tangan. Waduh. Ayo. Wah, ini guru besar dari Beksi Satria dari Cipadu, jauh-jauh nih Bang Haji Uring, mantap. Boys, boy, boys. Waduh, mantap, tepuk tangan. Ayo, siapa Pak? Ketua GJC. Waduh, Kimau Ayo. Bodas. Wah. Wais. Oh. Ketua nih, ketua GJC nih, Gabungan Jawara Cengkareng. Good. Ya, ketua udah lama nggak jalan ini, biarin olahraga dikit. Oh. Bang Guru. Waduh. Waduh, tepuk tangan buat GJC, Ketua Gabungan Jawara Cengkareng. Ayo. Ya, selanjutnya dari Bang Isa. Beksi Abdul Manap. Waduh, guru besar nih. Nih, mau mana? Ayo, Bang Isa dari Beksi Kong Abdul Manap. Manap. Bang Peri curang nih, Bang Peri. Duduk aja. Baik, ini rekanan naik ini. Waduh. Ayolah. Mental. Ya, siapa lagi nih? Itu Pak RW 11 kali mau turun. Apa? Waduh, apa nih? Luar biasa. Bang A dari Benang Kusut. Ya, Bang Konde siap-siap. Bang Ji siap-siap. Bang Anas siap-siap. Ah, nemu, rezeki. Iya, udah, rezeki itu. Rezeki penonton. Iya. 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 Siapa? Penutup. Oh, Bang Konde. Bang Konde penutup dong Bang Ji. Oke, main. Waduh, Bang JE sama Bang Wah, Konde Bang Ji ini. ini, awas. Wah, yang Waduh, punya sama Bang Konde. Kapuk. Wah. Oh. Waduh. Lihat. Waduh. Mana? Waduh. Wes. Waduh. Tuh, Wes, wes, waduh. wes. Wah. Ya, terus. Mau kemana? Wah, tuh. Ya, ya. Waduh. Tuh. Apa dia kata? Kagak dengar kita juga. Waduh, ayo. Ayo Bang, lawan si Konde. Lawan, lawan. Emang Ayo. lagi ngerebutin apaan ini? Gudang kali gudang diperebutin. Ya, terus. Nah lo, banteng, banteng, banteng. Jangan dipisahin, biarin. Iya. Ya, terakhir Bang Rahman Pitung, panitia pelaksana Yang acara punya Semarak ini. Budaya Betawi, Nah, benar. Beksi. Awak minggir, minggir. OPI. Kalau dia itu. Oh. Ini adalah Waduh. Rahman. Waduh. Mana Pak RW? Pak RW Nah, cocok lo, jadi biarin. Qatar, ketua Biarin. Taruna Ah. katanya nih. Biarin. Katanya Ah. menjadiin. Ah. Panggung jebol biarin. Punya dia ini. Biarin. Pokoknya Kelurahan Cengkareng Barat aman. Nah, iya. Asal ada Bang Rahman. Tuh. Nah, benar. Waduh. Nah, lo. Begal rampok kagak berani datang. Iya, kecuali dikasih 20 juta. Iya, demikianlah penampilan dari guru-guru besar. Beri tepuk tangan yang meriah. Kita Ya, doain. Foto dulu, foto dulu, foto dulu. Iya, sesi foto. Foto Ya, dulu. kita doain mudah-mudahan guru besar kita,